Сыктывдінса сюськаӧн пелькӧдӧны сикт. Администрациялы отсӧг вылӧ воисны школаын велӧдчысь, студент да уджтӧмалысьяс. Менам уджъёрт донъяліс серпас. Альберт Петрунёв бура нин кужӧ ытшкыны. Сыктывкарса медколледжлӧн студент велӧдчан во помасигӧн на аслыс шуис: гожӧмнас тӧв чужъявны оз кут. Том морт босьтчӧ быд уджӧ. Нимкодь пӧ аддзыны, кор радейтана сёська вежсьӧ син водзас. Я чувствую, что делаю хорошее дело для нашей школы. Чайта, ме вӧча сиктлы зэв колана удж, зіля администрацияын. И ставыс тайӧ ёна вежсьӧ бурлань сиктын олӧмын. А тайӧ кык зонкасӧ ӧткӧн оз на кольны, оз на ставсӧ гӧгӧрвоны да кужны. Шуам, кыдзи колӧ гудыртны краскасӧ да ставсӧ кужӧмӧн мавтны. Вон, смотри, ещё сбоку не подкрасил, вот так подкрась сбоку ещё. А ты вот этот, вот это низ подкрась. Потом перевернём на ту сторону, потом пойдём. Тані дасьтӧны челядьлӧн площадкалы выль потшӧс. Кӧртсӧ колӧ мавтны, косьтыны, а сэсся сувтӧдны. Челядь ставсӧ вӧчӧны асьныс. Та вӧсна бӧрас уна тор нин кутасны кужны. Не каждый пойдёт, они на телефоне. Оз быд кага окотит татчӧ локны. Окота эськӧ, медым ыджыдджык удждон вештісны. А со челядьлӧн площадка, мый таво кӧсйӧны выльмӧдны. Качай, неыджыд чой, лыаӧн ворсанін. Ставнас колӧ мавтны кӧкъямыс тор. А со потшӧссӧ дзоньнас вежасны. Сиктса администрацияын сӧмын майшасьӧны. Дырӧ вӧрзьытӧг сулалас выльмӧдӧм ворсаніныс. Колӧкӧ, киыс кодлӧнкӧ лудзас. Хочется обратиться к родителям, к детям. Окота шыӧдчыны мам-бать дорӧ, медым налӧн челядьыс жуглӧны ворсанінсӧ, медым найӧ пыдди пуктісны йӧзлысь удж. Это дорого. Татчӧ кӧсйӧны сувтӧдны видеокамераяс. Мӧд ног видзны ворсанінсӧ оз артмы, чайтӧны сиктса администрацияын. Тшӧтш тадзи кӧсйӧны вӧчны Сыктывдін районса мукӧд сикт-посёлокъясын. Быд во сиктъясын чужӧмбан вежӧм могысь бюджетысь вичмӧдӧны 1 миллион шайт. Уна тор вӧчасны, колӧ сӧмын ставсӧ тайӧс видзны на.